kelihatan kita emang warna belum itu. Belum gue ituin. Belum gue benerin. Tadi kan ya itu tadi. Belum. Aduh, kaca. Kamera on. jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyatalah, ramai dan cemerlang. Kita harus menyanyikan kita, melembutkan hati keras, supaya senjata iblis rembuk dan segera lepas, rembuk dan segera lepas.
jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyata, rapani dan cemerlang. Kita harus membawa berita Allah itu kasih belas, diberikan putra tunggalnya supaya kita lepas, supaya kita lepas. Anggap jadi remang pagi dan remang jadi siang terang. Kuasa Kristus kan nyata, ramani dan cemerlang. Kuasa Kristus kan nyata, ramani dan cemerlang.
kita yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih kita, kau dan ku bertumbuh subur, berbuat tepat. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. bukan kita yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih kita, kau dan ku bertumbuh subur, berbuat tepat. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Shalom, Huriani Tuhata, Hami Sian Parhalado,
AKBP Kebayoran Baru, pasaton tabe Tuhamu, amanami, inanami, namandohoti, parmingguon di bagas garejaon, manang di ingananan B, marhite live streaming. Horas madhita salutna. Adorang sotapuka parminggota, rap mahita martangiang nahohom. Amin. Tapasonang marohata, tapukama parminggota, tapuji matuhata, marhite buku ende nomor 10 sada, mamukasian ayat sada da dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibu hian huida, di darohaku Jahoba, ninna ibana do. Haholongan saleleng-leleng na, hubain makaholongi ho, dibaini hutaiti ho marhite-hite denggan basa. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, sailehon jalapatu buma dihami haporseon nasitong. Tabay ma haporseon nami ganupari asalan togu. Lehon ma dihami holong ni rohana so marpagatsi. Asa holong rohanami diho dohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni rohahami mambahen lomo ni rohami. Say oloy ma pangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mam. Marende sian buku ende nomor 640.
Tangihon hamu ma patik ni debata, imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, dina ono mari ma ulah hamu ma nasa ni siulaonmu. Alai anggo hari papituhoni, hari paradiani Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pena mangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata langit do tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maredian do ibana di hari papituhoni, dibaini do umbaina di pasu-pasu debata Jahoba hari paradian nai. Jala di parbadiai dia do lapatani ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badia do hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon imas hatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata. Saya pargogo. Mangulahon lahon patikna. Amin. Marende sian buku ende nomor 417. Tato po timado sata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom huilala hami rikot doa siniroham disalut hami halak pardosa. Alani do umbay na hupasere kami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian dalanmu nabadiai. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean ni akapar dosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Se sama salut hageduhon nami dot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahaut maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagogon niton di parbadia.
asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosatta. Adong do dihita situa ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa di ni hatongamon di Banua Gijang. Di baeni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu dohot ibana toktong asa ditangiakon nasida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Hudul maham. Marende hitasian buku ende nomor 450 tolu. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Job 38 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10 sada tajahama marsikat sori dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job marhite sian haba-haba nin nama Ise do ibana nanaing paholom tutupan marhite sian pakatayon nasomar pabinembangun. Ua hoho si magoting musongon bawa. Ayadong do nanaing sukun nonokku tuho asahon nian mangajari yau. Di dia do uju au oja kontanon paboa mai molotung singkop panimbangan ni roham. Ise ulaning mambahin suhat-suhat najolo. Peak boton mudoi manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Di atas ni aha ulaning ditanom hajong-jongan ni akat tiang na partunggul ise ulaning mameakon batu parsuhina. Ujurap mamuji-muji au akka bitang sidongdong. Jala marolop-olop sude anak ni debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian akap itu ujung di bungsang na ruar sian bortian. Uju au manjadihon obun bahen pakaianna dohot haholomon bahen lilitna. Uju au mambuhul parbalohana di atasna jalahu pahot di bana ransang-ransang dohot pintu. Lo sudokma itap nion doho jadiro jaladang jadi salpuanmu ikon disondo sulon gutsang-gutsang niaka galumbang ima sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin.
Marende mahitasian buku ende 783. Taha tidakon maha porsiautai songo nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natun mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di Parbadia andorak soha bubuhon ido tuhata natumaun na bernit di pangumuan ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuatu banua toru dung ditanom namulak mangulu di adi patuluhon namanaik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di Parbadia jaladong sadahuria nabadia huriya atau panihalak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora suda amin udul Mahamud tikting di huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 20 Juni 2020 sada. Minggu sadarion ima minggu patoluhon dung Trinitatis dohot topik makubasi nagok holong. Paduahon maka tidakkon haporseaon. Sadarion minggu tanggal 20 Juni 2020 sada di permingguan bahasa Indonesia pukul 10 WIB naeng patupaon ni Huriata do maka tidakkon haporseaon khusus tu Ignatia Metia Risa Furvita patoluhon parjamita minggu sadarion minggu tanggal 20 Juni 2020 sada parjamita permingguan bahasa Batak pukul 8 WIB ima pendeta Dr. Franky Napitupulu pendeta Sian Distrik Walu DKI Jakarta paupaton jadwal kegiatan Parguru Malua di hari Minggu tanggal 4 Juli 2020 sada naeng patupaun nui Huriata do acara maka tidakkon haporseaon tu Parguru Malua tahun ajaran 2020 dohot 2020 sada. Aka jadwal dohot kegiatan pelajar sidi nahob bartusi boy mata jaha di warta cetak. Mardomu tusi perminggu di tanggal 4 Juli 2020 sada pukul 8 WIB holan didohoti ianak kon nanaing maka tidak kon haporseaon rap dohot natorasna alani permingguan bahasa Indonesia gabe masuk pukul 10.45 WIB palimahon Dewan Koinonia anak sekolah minggu lau menyambut liburan sekolah
sekolah minggu patupahon sekolah Injil liburan. Na dipatupa di hari Sabtu sahatu hari Jumat sahatu hari Sabtu tanggal 2 sahatu tanggal 3 Juli 2020 marhite media Zoom. Informasi kegiatan dohot pendaftaran boi mata jaha di Warta Cetak. B. Seksi remaja sadarion Minggu tanggal 20 Juni 2020 imawi tolk remaja napa 10 waluhon tu yanak kota horong remaja. Pinangido tu akana toras asa dohot memotivasi akka yanak kota remaja lao madohoti wi tolkon. Jadwal boi mata jaha di Warta Cetak. Si NHKBP. Hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul 14 WIB di Patupa Persekutuan NHKBP do tema To be God's image and live in Him. Sian Efesus 2 ayat 10 marhite Zoom. Na niuluhon ni Pendeta Sukamto Limbong di PKM. Hari Sabtu tanggal 26 Juni pukul 10 WIB di Patupa do sermon PKM dohot tema keterbukaan adalah awal dari pemulihan. Naniuluhon ni Pendeta Lusindo Tobing Sian GKI Nehemia. Paunopon Dewan Marturia Mardomu tu tahun pemberdayaan HKBP 2021 Huriah Manang Dewan Marturia membuka pelatihan instrumen musik gereja, alat tiup, gesek, gondang dohot piano, nanaeng di Patupa di bulan Juli 2021. Pinangido tu sude ruas na adong talentana bermain musik, boy mendaftar tu Nyonya Frilma Tobing Boru Sitohang, Christopher Hutagalung, dohot sekretariat gereja. Nomor telepon pendaftaran boi mata jaha di Warta Cetak. Papituhon pertanyaan sektor Parjolu. Hari Senin tanggal 21 Juni 2021 pukul 10 WIB di Patupa do pertanyaan sektor Saroha marhite virtual Zoom meeting. Naman jabui sude situa sektor Saroha niuluhon ni Pendeta Ferizon Rajoki Pasaribu. Meeting ID boi mata jaha di Warta Cetak. Pinangido tu sude ruas sektor Saroha asa madohoti pertanyaan ni paduahon. Hari Selasa tanggal 22 Juni 2021 pukul 10 WIB di Patupa do pertanyaan sektor Satahi dohot tuan rumah keluarga Sintua Beri Tamba dohot inang Selviana Boru Situmorang maringanan di Serbagunaa dohot marhite virtual Zoom. Naniuluhon ni Pendeta Timbul Sitanggang. Meeting ID boi mata jaha di Warta Cetak. Pinangido tu sude ruas sektor Satahi asa madohoti pertanyaan ni. Pawaluhon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Sabtu tanggal 26 Juni pukul 10 WIB sahatu nasidung HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon pembinaan dohot pelatihan tu guru-guru sekolah minggu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Pasar Minggu, Jalan Poltangan Raya nomor 6 Tanjung Barat Jakarta Selatan. Pasiahon pembekalan renungan. Hari Jumat tanggal 25 Juni 2021 pukul 10 WIB di Patupa praktek pembekalan renungan maringanan di gedung gereja. Pasapuluhon Varia Gotilon. Dalan mandok mauliate tu debata makalacon naboho huriata 70 tahun dohot pesta Gotilon 2021 patupaut tado papungu pelian marhite sektor manang marsasahalak
Boy may tapasahat marhite rekening panitia na adong di warta cetak. B. Emoni na marlugohon hari ulang tahun papi tupuluhon dohot pesta gotilon. Tajalo may marhite sintua sektor. Ganti cetak na 125.000 rupiah. Sialani husosoy hami masude ruas dohot parhalado asa marnap punahossa. 10 sada. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Perbagason. Parhalado dohot ruas nihuria pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason. Tu sude ruas nihuria na tubu manang namar bagas di tanggal 20 sahat tanggal 26 Juni. Saya tuhat tama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabua matuganop situa di sektor na manang tu sekretariat sa 12 hon. Aka tikting na so jinahahon batu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni maasahan ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakon itu jolo ni tuhatta. Duksipul tiktingon tabege ma dimsong hari ulang tahun papi tupuluhon dohot pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru. Saat ku memandang bentangan cakrawala, Bintang berkelip menyala, Dan ku yakin kisahku telah terendam. Telah terendam sebelum ku ada. dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, Karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. tak perlu ditinggikan di dunia. Karena kita berharga di matanya. Let's go buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. BG Yesus Kristus mengasiho, Ingat Yesus dan Ia mana di konho. Atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bagi Yesus Kristus mengasiho. Ingat Yesus dan Ia mana di konho. Atong terus masih bermaho Di bagasan Yesus.
Marende hita sian bukuende nomor 633 las papungu pelean sada A dot sada B. Martang yang mahita damen ini batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hita na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatai Yesus Kristus na di bagasan parsaoran na denggan marhite parminggota baik di tonga-tonga ni huria nang di bagas tabe marhite pakobasion live streaming na pinatupani huriata HKBP Kebayoran Baru. Tatangihon mahatan itu hatta nagabi ujahan di parminggota di minggu patuluhod dung Trinitatis di minggu tasadarion imasian surat ni Apostel Paulus na paduahon tu huria Korin di 2 Korin bidu onom mamuka maisian ayat sada rodi ayat 10. Na mangapoi do hami akadongan pangula asa unang magopo pajalo munas di asini rohani debata ai didok-dok ditikki parasiat doho hutangihon jala di ari haluao doho huurupi nuaing ma tongon tikki parasian nuaing ma ari haluao ni dang mangalehon partuktuka kami diagia AHP asa unang hasurahan tohonan nami dina saluhut hupatuduho kami diri nami songon akan aposo ni debata di bagasan habenge to godang di bagasan akkahapor suhon hasusaan dohot hagogotan dina hona pukul dina tarhurung di bagasan haguturon di halujaon di makar ni mata di parpuasaon di bagasan hatomanon di bagasan parbinotoan labas ni roha dohot habasaron di bagasat tod di parbadia di bagasan holong ni roha naso marpangaci di bagasan hata hasitongan di bagasan haguguon di debata marhite-hite si jata hatigoran di siamun dohot habirang mamulusian hasangapon dohot haleaon
sian barita na roa dohot barita na denggan songon akka na mangaliluhon HP parsitong do songon akka na so tinadda HP na tinadda do songon na naeng mate HP na mangulu songon akka na binunu alai dada na mate songon akka na marsak alai to tongdo parrohan alas songon akka na pugus alai to ropdo di pamora songon naso paradongan HP saluhuddo di gonggom ido sahatna kita nahina holongan topik mingguta sadarion ima pakkubasion nagok holong pelayanan yang penuh kasih pakkubasion nagok holong manang pelayanan yang penuh kasih ada orang suatu si adong do piga-piga level ni jolma manang tirket latar belakang dasar basic ni jolma mangulahon nadenggan di tonga-tonga ninguluna termasuk akka pakkubasion termasuk akka pelayanan nang akka ulah nadenggan na asing tirket manang tingkatan level latar belakang na parjolo na paling dasar bahasa mangulahon nadenggan alama biar hona takut dapat hukuman punishment adong do jolma na mangulahon nadenggan karena dia takut dapat hukum dapat dihukum uludo jolma memakai helm dang alasa terlindungi uluna tabi sama jujungna alai alama biar takut polisi kadang do jolma tong memakai helm alama biar rajia do tong dang ala terlindungi sama jujungna ada orang pakai helm begitu jala ditikidak danak iba songonido teh lauma omak niba tu balian manang tu pasar manang tu dia pe dirok tugasmu mana pujabu moloso yas jabuan no mulak oma anggo hugotil mau hido kan hido anggo hugotil mau kalau nanti mama pulang rumah tidak bersih kamu saya cubit ujungnya pinayes majabu tidak danak alasannya bukan karena rumah mau bersih enggak sejauh itu tapi alasannya adalah saya takut nanti kalau rumah tidak bersih saya kena hukum dari mama hukum inoko anon basic jadi molo adong do hamu marminggu bahasa marminggu hoinang bahasa martangia koinang unang diuhum tu hatta inna dos mau do danak nakin bertuhan dan melayani Tuhan karena ketakutan mendapatkan hukuman mendapatkan kutuk kalau tidak melakukannya. Jadi kalau ada orang berbuat yang terbaik hanya karena takut dihukum, saya pastikan imannya adalah iman anak-anak danak doi level paling bawah. Nah paduahon naik saotik ala makirim dinatabu mengharapkan sesuatu yang nikmat dari situ. Adong do jolma mengulahon akan adinggan ala adong dihirim ikut dapok nana tabusya nih. Dos mai song odak danak seperti anak-anak juga. Disuruh omak nai mana nyuci piring. Nak kamu nyuci piring. Bahasa molo mula anon omak ikut kubuan kue molo yas piringon. Akhirnya dengan penuh semangat anak kecil ini menyuci piring, bukan untuk membersihkan piring, enggak sejauh itu, tapi molo yas piring dapat kue memang saninong nak, dapat kue memang sian omak nak, mengharapkan yang enak. Jadi kalau ada orang melayani Tuhan, melakukan yang terbaik bahkan dalam semua kehidupan, relasi, interaksi dan apapun itu, dohonok kuma imanmu sama dengan anak kecil tadi, mengharapkan yang enak-enak di sini sama dengan anak kecil. Jadi mulai dong merminggu jolma bahasa merminggu ho asa dipasu-pasu tuh hatta inna sarupa mah porsioni dohot danaki. Level kedua. Kemudian level ketiga, adong do jolma mangulahun nadenggan di tonga-tonga ninguluna termasuk melayani Tuhan ala dos nabinaenna dohot najinalona. They can give. Dia terima, dia beri, dia terima. Adong do jolma songoni. Roho pertangiangat tujabum. Ala buah, ala roho pertangiangat tujabuku kan ido noeng. Bahasa dang laho inang pertangiangat tujabuni amatan. Ido etiki pertangiangat di buku searo ninna tongkan adong do songoni amu. Dang burju-burju do parke baruan. Agi pi soro pertangiangat ni lao di itu sih kan ido noeng. Nah neng do ada orang begitu. Bayangkan
Roho tu pestaku, asa roho tu pestam, kan itu? Undang aku, saya undang kamu. Take and give. Saya membayangkan ini waktu saya masih kecil, danak marmeam, barter dong aku, barter. Ada permenku, ada kerupuknya. Kamu mau permen gak? Gitu kan? Diho bobon dong ulitan nami kan? Diho bobon. Dia kerupuk midah, martukar kita. Jadi kalau ada saudara melayani Tuhan dan melakukan yang terbaik di tengah-tengah kehidupanmu hanya untuk mendapatkan hal yang sama, saya pastikan imanmu sama dengan anak kecil tadi. Iman dana dope. Naik level. Napa paton? Ala penghargaan, dapat pujian, nadenggan, penilaian orang, tribute. Tabereng. Godang do jolma mengulahon nadenggan ala motivasi memperoleh penghargaan do majalo pujian manang penilaian nadenggan tu ibana. Banyak begitu. Ruas naburju rajim memang menggayar belia bulanan nah contoh kan rajim merminggu bahasa merminggu hinang targoar ruas naburju. Kubayakum mai ketika saya anak kecil, ketika teman-teman saya juga begitu burjuhiyat doa mengulahun nadengkan. Kenapa? Biar dapat label gelar anak naburju boru hasian, anak naburju boru nabasa, good boy, nice girl. Kan itu naik penghargaan. Banyak kita waktu dulu orang berlomba-lomba membersihkan kota, dikirain dia punya kesadaran untuk membersihkan kotanya. Ternyata karena ada penghargaan adipura. Jadi masing-masing orang menata tata kelola manajemen keuangan administrasi di kotana pinikir dan ada kesadaran di mana apa daung adong wajar tanpa pengecualian WTP. Banyak hal yang dilakukan untuk itu. Jadi mulwadok kita on mengulahon nadenggan asa dapat puji aku di tengah-tengah ni ngolum sama dengan anak kecil tadi, iman anak-anak. Iman anak-anak. Napa limahon naik level dan bagi saya ini sangat-sangat konvensional, sangat-sangat melekat do di hajol mauta. Oddo hasomalatta termasuk kau. Bahasa mengulahon nadenggan karena kewajiban. Karena kewajiban. Allah kewajiban nihala Kristen do marsiha holongan, kewajiban nihala Kristen do mangulahon nadenggan, kewajiban yang anggota gereja untuk melayani. Allah taingot kewajiban itu adalah diktum yang dikonsensuskan, kesepakatan do kewajiban. Molo di luar nih dah kewajiban luar nih. Asa godang do hitau mangulahon nadenggan holan Allah di level kewajiban, tidak masalah bagi saya. Tidak masalah bagi saya karena menunaikan kewajiban pun itu hal yang luar biasa, hal yang luar biasa. Dan bagiku itu bukan level anak-anak lagi. Aledohonok kuma om mana normatif di tengah-tengah nih parngoluota. Ale taingok mbak sudah akan motivasi mengulahun nadenggan di level pertama sampai level kelima posma rohamuna dan bertahan lama ketika hal yang kita inginkan di dalam hidup kita tidak terjadi. Si anak kecil tadi sidak danaki dan ulahonon nabian mana pujabu molodang jadi digotil ditiki alfa ibana dan diulahon nah ternyata maknya tidak ngapa-ngapain, dia nggak apa-apain, dibiarin aja gitu. Bisa-bisa boy mah dua dang sapuan jabu wah atau emak kalau nama biar hodoi hinna itu kan kalau nama biar hodoi baru molo mula san onan omak dadang dibuat kue haduan dak cucian nabe piringi basah adang dangadok kape dapat tu menangah molo take and give. Seberapa mampu saudara memberikan sama dengan apa yang Anda terima? Kecewa, patah hati. Ala penghargaan bang jelas ono gudang do jolmai tinggal no pide huria ala lupa imana penyumbang serta bida dangadong di soni penyumbang do ibana di huria lolo si lihat do saya tiang di gereja kan kalau pas ulang tahun dan di titik ke guara ulang tahun pide gereja mana harong do soni dang diingok na dinggan na huwa ini ibu tuh dapat ditanami senau du tiang di gereja na jolo dai na mana to asa ibu tuh tiang ngai gereja oh begu ya mang bano benak penon nasa sonang roan atau ngamang butime buat ma tiang mi ni ngomatok sifatakan oh
Ada yang berengota di tengah-tengah ngulutta. Kekecewaan akan menanti kita. Nah, palimahon kewajiban. Ya, seberapa sanggup kita bisa melakukan kewajiban-kewajiban dengan sempurna. Ujung Nawawi di Bemadai butuh kemunafikan. Molo bertahan kita hanya untuk mencitrakan diri sebagai orang yang memenuhi kewajiban. Atong buama. Kita nahi naulawan ala ni'ima jamita sadarion mangalehon sada poin penting di hita lahu mangulahon nadenggan ima pakobasion nagok holong, pelayanan yang penuh kasih. Jala omma level tertinggi di nama ngulahon i bae tabbai hamuma nomoronom magorni mangulahossa ala haporseaon jala holong ni roha, faith and love. Bahasa diulahokon adenggan amanginang, bahasa marhobaso, bahasa marmingguho, bahasa burjuho, karena imanku dan cinta kasihku berkata harus demikian. Karena imanku dan cinta kasihku harus berkata demikian. Baik kok kamu, iman dan kasih akan melampaui kewajiban. Kewajiban hanya memerintahkan sekali, tetapi iman dan cinta kasih akan melampaui sekali. Bisa 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, dan lain sebagainya. Ondo dalan asa unang magopo asini roha na pinasaha ni debata atau hita di Paulus nak kaninga dia esada. Unang magopo asa unang magopo pajalomuna di asini roha ni debata. Paulus berkata, aku melayani Tuhan karena memang ini adalah hutang yang harus kubayar. Ai utakku hiadui. Artinya jika saudara melakukan yang terbaik pada hari ini sedang mencicil utang karena asini roha di debatanong di jalho di tengah-tengah ningolum. Bukan pemburu pahala. Bukan, dak kaporsiauta pemburu pahala. Bahasa diulahokon nadenggan alani asini roha ni Jehovah nak kujalo de. Jimolo sohulahon nadenggan magopoma asini roha nak kujalo sian Tuhan debata. Ido na naik siberengota. Jala saluta kaulau na niojar di penguatan ni haporsiao dolok ni roha akan selalu mendapat penguatan tanpa batas dari Tuhan sendiri. Ai di do ditiki parasiat doho hutangihon jala di ari haluau doho hurupi nuaing matongon tiki parasian nuaing maari haluau. Lapatanna setiap saat kebaikan akan selalu mengalir dari kita, sebab esok bisa saja hal itu tidak bisa lagi terjadi. Sonari do ari haluau nih odo tiki parasian nih. Artinya jika engkau merasakan bahwa inilah hari haluaoni, lakukanlah yang terbaik hari ini karena besok bisa saja engkau tidak bisa melakukannya lagi. Burju mahor sadarion, bisa saja besok kamu tidak bisa melakukan itu lagi. Maka cintailah suamimu seolah-olah kau setiap saat akan kehilangan dia gitu loh. Cintailah istrimu seolah-olah kamu setiap saat akan kehilangan dia gitu. Asadak taboto di hari asini rohani Jahobairo. Dia setiap saat hadir dan dia berkata inilah kairos, momentum ni debata, partikian ni debata, nasoboi terprediksi di tengah-tengah ngolutta. Maka saya berkata, saya melakukan yang terbaik hari ini di gereja ini karena besok belum tentu saya bisa melakukannya lagi. Itulah. Jadi haholongi inang mi, judul di lagu Batak dete. Haholongi inang mi, ujudi ngoluna. Ibu tohosa di hari ngoluna saya. Tak tahu to. Dan ngadok kian negosiasi debata tuh kita. Frankie, masuk mau mati mana tahun naro? Ada pernah hurangmu? Tidak bisa. Kematian adalah hal yang tidak bisa kita negosiasikan dengan siapapun. Molo ditiki mangulho ulahomma nadenggan. Kita nahina hologa di bagasa Yesus Kristus. Pakobasion ni apostoli menuai kebalikan ini sangat-sangat paradoks sekali. Tabereng mak balik do so nadiok ni halak Batak ada tahe huripu parhunikan HP pargadongan huripu parsaulian HP hamagoan. Saya kira yang baik yang saya peroleh tapi yang buruk yang saya peroleh. Supaya kok kita dah jangan, sedangkan melakukan yang baik pun belum tentu yang baik kita dapat, apalagi melakukan yang buruk. Melakukan yang baik pun belum tentu yang baik kita terima. Jala Paulus mengalami itu.
Para rak berita nauli ni Kristus do ibana ulaonna alai hapor suhon hasusaan hagogotat do di jalona sida pola sahat tuna hona pukul tarhurung di bagasan hagu turun halo jauh do akan asing. Ale ahdo. Ketika yang terbalik yang dia dapat, yang terbalik juga yang dia lakukan. Molo hitau kan molo naroa tajalo. Ngeri deh tuh. Mulu bui lu bisa nima tabain balosna. Anak ni raja dua udah. Anak ni raja dua. Dang bui lomom tu au. Ingot dah. Iya saido ko jalom do lubi sian nau binai mi tu au. Ido hita. Tapi Paulus tidak. Apa yang dia katakan? Ada do ibana, dum di jalo ibana saluh nai. Dia do ibana mai di bagasan habengeton, di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, labas niroha, habasaron, di bagasan tod di perbadia, di bagasan holong niroha nasomar pangaci, di bagasan hasitongan jala di bagasan hagugoon di debata. Ide ini bana. Di bonus nasira do hasangapon. Do haliaon marsikat soring barita nadenggan do barita naroa, bagi dia itu sebagai siklus yang normatif dalam kehidupan. Bayako kita berarti nadenggan do naroa najinalomi itu hal biasa dalam hidup. Itu hal biasa menyikapi do. Atong molo songon dang marna sae adong jol mana takangan dang marna burju na takangan saya ditangyak konon saya yulu do jol matangyak kon aduh Tuhan atung atok mamati oninna abilam gejang go murah. Idu benak kana takang saya gejang go ngurarangi. Mulu iba kana burus-burus sepatau lu do. Innak kono do irang ngamadoi kan. Idu saya tanya aku nih atok mama ati na takangan gejang go ngura. Bedur honok kusongonon. Basa dang namarna mu ibana holan lai zai ngunum. Do honok kuma Tuhan menghendaki engkau agar lebih sabar dari sebelumnya. Mulu ngadong masalah perjulu sonari. Saya rom saya mersugut. Tak saya do rom saya naik. Tuhan menginginkan engkau semakin berdoa dalam hidupmu. Mulu biasanya sehali doa martangi yang ala saya ada persoalanmu tabbe sada naik gabe 2 kali tabbe sada naik gabe 3 kali 4 dan seterusnya 100 kali bisa. Odonan yang dohonon tadi sih. Kita nahi naholongan di bagasa Yesus Kristus Tuhata sada doa lusna dan sadia do pena tinaumi martibakon na tinaon ni Tuhan Yesus lao umokop paluahoko. Penderitaan yang kau alami belum sebanding dengan penderitaan yang Yesus Kristus perbuat untuk menyelamatkan engkau. Jimolo wadok pena sutabu di jalan miho di ngolum inang amang dokma dak sadia do pena hutaunon martibakon na tinaon di Kristus lao humokop paluahot ahau. Ini belum seberapa ini dari yang Kristus lakukan untuk menyelamatkan aku. Yung nang torsi mate-mate ya ke. Ayo saya terus duduk di jamita sutung adok kita torsi mate-mate. Sahali dope hona cita Tuhan alak mau inna. Oh Tuhan alak mau. Oh ya makta he. Na pikir hodo anak ni tulang mui. Mga anak ni burung mga lapo. Atau pato sondo oh pergi baku alak mau saru pada kan duk merdok. Artinya tabereng ma ditonga-tonga ni ngoluta bahwa itu adalah normatif. Sarupa di Kristen mana so Kristen jaloon na do nasongon nih. Tapi apa yang membedakan kita dengan orang-orang yang tidak percaya Kristus? Orang yang percaya Kristus akan berkata, penderitaan yang kualami belum seberapa dibandingkan penderitaan yang Yesus Kristus alami untuk menyelamatkanku. Kristus mati untukku, aku hidup buat Kristus, selesai. Kita naik naholongan di bagasa Yesus Kristus Tuhatai. Ido banda di Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 30 ate. Jalan aso mamorsan silang natu ibanai lau mangitonau dang tamai. Sisi aku barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku ia tidak layak bagiku. Jadi tingkat kelayakan seseorang menjadi murid Tuhan, menjadi sisian Kristus bukan soal keterampilan berdoa, keterampilan berkhotbah, keterampilan melayani dan lain sebagainya, tapi soal kemampuan untuk memikul salib dan tetap konsisten mengikut Kristus bahkan ketika kehidupannya jauh api dari panggang, jauh dari harapan dan kenyataan. Itu konsistensi. Jadi pelayanan yang didorong iman dan kasih pakobasian dan niojar nih haporseao do tolong di roha adalah pelayanan tanpa syarat yang bersumber dari kasih tanpa syarat, unconditional love. Sebuah model pelayanan kasih
nani ulahon ni Kristus Yesus. Pelayanan Yesus Kristus akan selalu ai songonodo holok ni rohani debata di Portivion. Kasih tidak pernah berkata cukup. Cinta tidak pernah berkata cukup. Jimolo holong do rohani amat tatu inata dakya cukup. Dakya cukup. Saya lakna hurak terus. Ido holong ni rohada. Setiap saat rindu. Ayo natong ai dia mata adak wa boto-boto mula dia noninna. Adong gusong ni. Ai dia mata adak wa. Adong gua gusong ni nang. Tahu nggak teh? Baru hamudang mudang moldang mula amat terlebak mulak. Alay amang molo tuk pemerepe inatai jadi loh. So pikir nang mati ho inam seto kan. Unang muruki. Holong di rohana doi. Tuho. Kan itu bahwa ternyata cinta kasih mendorong kerinduan. Cinta kasihmu terhadap pelayanan ini akan mendorongmu untuk rindu kepada pelayanan ini. Cinta kasihmu kepada Tuhan akan mendorong hidupmu untuk rindu kepada Tuhan. Kan simple deh. Tadda di jol mana masih hol, tadda di hol jol mana holong rohana ba masih hol. Rindu, unang tong. Kaulah bulanku, kaulah bintangku, entar menggelepar-gelepar alai saya diingot. Apa yang kepelanjutan nak kaulah bulanku, kaulah bintangku di atas masjid ini toh kan. Simbol letok simbol. Terdigong. Odo naneng berengot tadi tongah-tongah ningoluta bahwa ternyata kehidupan kita mesti seperti itu. Asa unang ngadok kamu inang amang itu langsung menghumi di tongah-tongah ningoluan. Enggak seperti itu. Termasuk menghakimi dirinya sendiri berkata saya manusia gagal. Godang dojol Muhammad dokon pelayanan Yesus gagal karena dia mati di salib. Ale hautodi di dojol makan itu. Hautodi di dojol makan. Tapi tidak, karena Yesus tidak pernah gagal. Dia bangkit dan kembali dan menyertai kita hingga saat ini. Jadi ngadok kamu madok gagal dah. Ngadok madok gagal, tidak ada yang gagal dalam hidup kita. Molo songon do pakko basiota di jabu, di huta di gereja do di sude nganata pernguluh. Tada terpasu-pasu manguluh sude. Sendiri kita berlomba-lomba untuk didorong oleh kasih dan iman kita. Hidup badedok Paulus, biarkan orang menyepelekanmu, nggak ada masalah. Lasdo rohaku disepele hojol mau. Ditikibui hubai saotik hubai itu menjadi sebuah prestasi besar bagi kehidupan saya. Biarkan orang menganggapmu tidak bisa apa-apa ketika engkau melakukan hal terkecil sekalipun, engkau menjadi orang yang berguna pada saat itu. Hidup Paulus terlihat tidak bisa apa-apa namun selalu membagikan sesuatu, terlihat seperti tidak berguna tetapi membagikan manfaat bagi sesama. Soon halak nama ngawiluhon hape parsitong do, soon akan asotinada hape natinada do, soon nanang mate hape nama ngulu, soon akan abinunu ale dada namate, soon akan amarsak ale totong do parrohan alas, soon akan apugus ale torop do di pamora, soon naso paradongan hape saluhu do di gonggom. Artinya hidup tidak dinilai Tuhan dari panjangnya, tapi hidup kita dinilai Tuhan dari manfaatnya. Gajak pe nguluna yang gol nambah susah do, gol nama nusai kerjuna kadang do songoni, nadang kamu daun nama baik contoh do. Tuma aku ma dan gajang umurna tapi dunia ini bisa berubah. Yesus 33 tahun, tapi dunia ini merasakan kasihnya sungguh besar. Kita nahina olongan alani tahu basi ma keluarga ta teh, tahu basi ma keluarga ta dijabuta dohot hapor siaota do holokta, tahu basi ma dongata, tahu basi ma huriat taon, tahu basi ma aka dongata na asing, tahu basi bangsa do negarata di bagasan hapor siao do holong. Selama bagimu mencintai NKRI ini hanya sebuah kewajiban, itu akan mentok suatu saat. Tapi ketika engkau melayani negara ini karena cinta, kasih dan imanmu kepada Tuhan, tidak akan pernah saya berkata negara ini adalah negara yang terbaik sepanjang hayat saya. Odo dan next tumbuh nota. Cimo lohola Pancasila do diajar itu tidak berguna kalau tidak diajari untuk mencintai di dalam imannya. Kita naik olongan, dunia bisa saja menolak kita, namun Tuhan akan menyambut dengan berkata, Romahamu idama jaladai hamuma dengan bahasa di Jehovah. Amin. Moleate Tuhan di bagasa tikion pakobasion nago holong ido dalan nami makobasi di tengah-tengah ningolu nami disalut ke arsa kelas niroha, disalut ke persoalan pergumulan, disalut ke hal-hal nabui mengganggu kami lahu mangulahun nadenggan. Ali Tuhan nami pargugui mahami
Tabai maha porsiaon nami, go tod di mahami, jala margugo masaluhu na di bagasakko. Tarlumobi Tuhan ruasmu di HKBP Kebayoran Baruan. Pos doroha nami disalutak kana masa di ngoluna. Di arsa kelas ni roha, dia kahamalumo do parsahiton, dia kaduka cita do kebahagiaan. Saluhu nai niojar di holong ni roha do haporsiaon di Kristus di debata. Ali Tuhan nami debata nami pargugui mahami saluhutna ramoti maruasmon mulai dana krodina matua asa totong melayani marhubas songon pangula na tinongosmu di tonga-tonga ni portibion go tod di parbadia di ojar ni holong dohot pakirimon di haporseaut tu debata pinuji mahau Tuhan nami debata nami margugu manang akka pangula akka parhalado padita akka situa do na sopartohonan na melayani pe di tonga-tonga ni huriaon ni ojar ni holong dohot haporseaon mai di tonga-tonga ni parngulhuon na asa mardalan sudi huriao denggan hobar tuasi dohot holong ni roham. Hali Tuhan nami di bata nami pos dorohan nami nang di tonga-tonga ni bangsa dot negara nami dia kepergumulan nami di pangotak ni COVID-10 sia Tuhan nami di bata nami si bata mabiar dohami si bata bobonosan alai di bagasan haporseaon holong ni roho pakirimon di salut ngolu nami kami mangojar melaho makubasi marhite akan berbagi manfaat marhite na paingoton marhite akasalhuna li Tuhan na marsiasian laho mangulu di bagasan kesulitan akibat dampak ni pandemi COVID-10 siaon alai mangido hami Tuhan go todima hami saluhutna jalan marpangidoa kami Tuhan hitung pamalum maportibion Tuhan asa mangula hami totong di bagasan asidot holong di rohami Tuhan nami di bata nami pargugui nang panggunggomi nami pargugui nang aka seluruh aparatur negara na melayani engkau Tuhan marhite holong di rohana asa tu bagasan hadamion masa salut akan masa di ngolu nami ali Tuhan nami pargugui saluhutna hami akan porsea tuho akka huria gereja sandok portibion na pinagosa-gosa ni portibion Tuhan nami margugu mahami laho patari parhon hadameon patari parhon holong ni roha nang pe sipata sumar gugu idaon nang pe sipata sumar dihadia hami idaon alai sianido hami diojar laho mangulahon akan adenggani pinuji maho Tuhan nami pos doroha nami ramoti hami Tuhan ramoti akka salhuna ulaon nami nang Tuhan martangiak kami di tonga-tonga ningulu nami sekanupari terlumobi Tuhan di provinsi DKI Jakarta na tongon meningkat penyebaran COVID-10 sia ramoti hami saluhutna marhite ketaatan dia ka prokes pergugui hami Tuhan marhite nama jamoton saluhutna ramoti nang aka tenaga benis na mangulahon aka ulaoni di salutaka pajuwon la sekanupari ali Tuhan nami saat tu homa daging doktor dinami homa nama masuk-masuk akan namar sahit di bagasan hamalumum manasida mangapuli akan namar sakroha madongani akan namar lasni roha untang badabu tu bagasan dosa ali totong mahami di bagasan parsuruan na pinasahatmu ima marhobas lahu patupahon pakubasion nagok holong ni roha marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami pasu-pasu mahatam na kutangi hok kami gabe hanguluan nami amin. Tajalo mahatan itu hatta maredde mahita hut pasahat peliatta pelian paduahon.
pasada lamai akan bersiai di rautan diulang di Kristus, mari teman dinai. Tapasahak mapeliat tatu debata tapauduk be marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan ni salhut seleo leon dadinggan dot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo magabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasia kami pelianon pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, saya samha dosa nami, songon pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Jalo pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amaho. Di sodakot Tuhan debata ama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakot Tuhan debata ama buhina tuho jala di pasaorhon badamena tutodem. Amen. Di bagasan lasni roha upasa tami matabi parhorasat di tonga-tonga ni parpunguata di gereja nang di hamu amanami inanami na uhaholongi hami na maddohoti parmingguon marhite live streaming di bagas nabe pos marohata pasu-pasu ni debatado hita jala totong mahita di bagasan di bagasan na pajamoton protokol kesehatan menjaga kesehatan dok kebugaran di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 siaon pos rohata debata mamasu-masu hita saluhutna horas.
yang memilih Yesus. Karena Yesus yang memilih kita, Kau dan ku bertumbuh subur, berbuat tepat. angkat tangan kita pada Yesus, Maka semua diberikan darinya, jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus. karena Yesus yang memilih kita, Kau dan ku bertumbuh subur, berbuat tepat. angkat tangan kita pada Yesus, Maka semua diberikan darinya, jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin